Hej wszystkim, po raz kolejny wita was Alex Engine i patrzcie tylko, co udało mi się otrzymać. Tak, w końcu po wielu trudach, wielu zmaganiach z produkcją i dostawą nie udało mi się uporać z tym problemem, tak więc parę uzbrojeń w cierpliwość. Pomyślałem sobie, a pewnie to teraz zrobię serię z pociągiem. I cóż, miałem rację. Tak więc witam was bardzo serdecznie w specjalnym filmiku. Dzisiaj chcę zareklamować ciuchcię, którą sam wymyśliłem, bo w zeszłym roku byłem w Stafamie w USA w sprawie kolejowych, bo niektóre ciuchcie istniały, drogowe ciuchcie istniały w Polsce, naprawdę, no właśnie. Ale dzisiaj chciałbym wam pokazać pociąg Adams Express. Tyle, że działający na benzynę. Oprócz tego pociągu, co działa na benzynę, działa również na diesel, jak w pociągach firmy Dara Trains, albo na prąd, żeby było ekologicznie, ale ten, który widzicie, jest działający na benzynę. Pozwólcie, że pokażę, jak to działa. Czekajcie tylko, żeby dobrze zamknę drzwi. Ej, zaraz, to jest. O, proszę. Tylko włączę światełka i dźwięki w razie potrzeby, żeby pokazać, jak to w ogóle działa. Zanim powiem więcej, to przejdźmy test sprawności tego pociągu. Tak więc uwaga, Adams Express, test sprawności. Od razu wiecie, że ten pociąg, który wybrałem, jest działający na benzynę w żółtych kolorach i z trzema wagonami, z tenderem i dwoma z daszkiem, bo taki pociąg sobie wybrałem i taki komplet odgłosów, w tym piosenki, które naciska się te przyciski, a odgłosy tutaj i tego typu rzeczy. Nie wiem, czy taką ciuchcię widzieliście w innych filmach o kolejce turystycznej? Nie wiem, ale ja widziałem sporo filmów. Pamiętajcie, żeby pod żadnym pozorem nie wolno wsiadać ani wysiadać z pociągu, tylko pozostać w jednym miejscu dopiero potem, gdy usłyszycie to. Dźwięk all aboard oznacza koła w ruch.
oznacza to, że za chwilę odjedzie pociąg. Czekajcie, tylko wysiądę z lokomotywy. O! Niektóre ciuchcie jak American Freedom Go Gas Powered Engine bądź Diesel Powered Engine jest nieco większe jak te. A niektóre ciuchcie działające na prąd mogą być różne, takie jak Muscle River Electric, Dotto Bass jak z firmy Doro Trains i Bellatori jak z firmy True American Classics. Mogą być z ruszającym się korbowodem lub bez. I jest również kopia Bellatori Deluxe, tyle że z silnikiem działającym na jakiekolwiek paliwo i tego typu rzeczy. Uwierzcie mi, tą ciuchcią mogę zapewnić radość. No i to by było na tyle w filmie o moim pociągu Adams Express. Ale jak chodzi wam o filmy z serii Kolejowe Szaleństwo, no to niestety premiera tejże serii na YouTube pojawi się dopiero jak wrócę z wakacji. No niedługo pojadę na wakacje. No to pa! A jeżeli chodzi wam o dostarczenie ciuchci z dalekich połączeń jak Chiny bądź Ameryka Północna, no to rzeczywiście najlepiej jest przynieść statkiem. A z firmy Doro Trains, która jest w Europie, to spoko. Można bez problemu przenieść ciężarówką. Stąd prosto do celu. Tak więc do zobaczenia w filmie z serii Kolejowe Szaleństwo. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. Żegnam się z wami. Życzę wam szerokiej drogi. Na razie. I przy okazji uważajcie na drodze.